Туйаара Куо. Итинник ааттаах саҥа маҕаһыыны Чороон сүрбэ биири сүүйэҕэ тэрилтэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга арыйда. Маҕаһыын Сайсары ырыынагын иккис этээһигэр үлэлиир, манна оһуордаах, ойуулаах иһит арааһа, киэргэл-симэх киэҥник тардыллар. Ол иһигэр биэстии предметтээх иһит набора, чэй иһэргэ аналлаах, эмиэ сонун оҥоһуктар, араас бэлэххэ сөптөөх сэргэ диэн комплект, байанай диэн статуэткалар бааллар. Билиҥҥи кэмҥэ Чороон сүрбэ биири сүүйэҕэ тэрилтэ хаачыстыбаны тупсарыыга күүскэ үлэлиир, ол быһыытынан Туйаара Куо маҕаһыыҥҥа фарфор иһиттэр тардылыннылар. Барыта фарфор уонтан тахса араас көрүҥүттэн оҥоһуктар атыыга урулуннулар. Маныаха Чороон сүрбэ биирис үйэҕэ тэрилтэ саҥа маҕаһыыны арыйарга күүс-көмө буолбут Сайсары рынок салалтатыгар махталын тириэрдэр. Манна биһиги сахалыы эрэ иһит буолбакка, кэлии били саҥа холбоспут ыалларга, юбилейдарга анаан эмиэ атын омуктар сувенирдара, иһиттэрэ баар буолуоҕа. Ону таһынан киэргэллэр баар буолуохтара. Уонна оттон хаамай бастатан туран диэн этэбит биһи бу күннэргэ ый устата, бу күнтэ хаҕалаан ый устата 30 бырыһыаҥҥа дылы скидка көрүллэр. Бары оҥоһуктарга барытыгар.